peb qaug na. Qaug na kwv tij neej tsa, hnub no peb haus npias los tag nrho tshaj plaws. Leej tsib los na. Npias peb meej na. Haus lub no mas koj mus. Pais kawg lawm, pais moos teej mus yuav. Tam sim no kuv ntsia nej mus no mas tshuav Yij Tooj ib leeg kiag xwb na. Nej mas, nej tsib leeg no nej tseem nrog Yij Tooj haus tab sis mas kuv xav tias nej tseem xub qaug dua thiab. Nej thiaj tau nrog Yij Tooj haus kiag na. Koj nrog lawv haus Yij. Ob niag kwv no hais, ob niag kwv hais tsis tau haus na. Cawv peb tsis nyam los tsis no thiab. Koj niam, kuv tus poj niam ntawd, hais lub lawv saib, lawv yuav saib koj na. Hais lus, hais lus no. Peb luag ntoo na, peb luag ntoo. Peb mas haus heev tshaj plaws, npawg Lug. Kuv yuav kuv los, kuv yuav kuv li xwb na. Kuv yuav kuv li tsib los xwb las, kuv yeej haus li. Cov no hais tau qaug qaug cov kwv ntawm, nco poj niam, nco poj niam yuav mus tsev na.